Bienvenidos Calvario Bakersfield. Esta mañana estamos de celebración. Welcome, Calvary Bakersfield. This morning is a morning of celebration. Este es un día grande para nosotros, la humanidad. This is a great day for humanity. En esta mañana vamos a celebrar la resurrección de Cristo Jesús. This morning we're celebrating Christ's resurrection. Estamos celebrando que a través de su sacrificio tenemos comunión con Dios nuestro Padre. We're celebrating that through his sacrifice we have communion with our Father. Y estamos celebrando que Él vive en esta mañana. And we're celebrating that he is alive this morning. Los invito a que por favor lean conmigo de Marcos capítulo 16, comenzando en el versículo 4. This morning I invite you to read with us. We will be reading from Mark chapter 16, beginning with verse 4. Y la palabra de Dios dice, pero cuando miraron, vieron removida la piedra, que era muy grande. Y cuando entraron en el sepulcro, vieron a un joven sentado al lado derecho, cubierto de una larga ropa blanca, y se espantaron. Mas él les dijo, no os asustéis, buscáis a Jesús Nazareno, el que fue crucificado. Ha resucitado, no está aquí. Mirad el lugar en donde lo pusieron. And looking up, they saw that the stone had been rolled back. It was very large. And entering the tomb, they saw a young man sitting on the right side, dressed in a white robe, and they were alarmed. And he said to them, do not be alarmed. You seek Jesus of Nazareth, who was crucified. He has risen. He is not here. See the place where they laid him. Él ha resucitado y con ese pensamiento los invito a que esta mañana celebren con nosotros. He is risen. And in that same way of thinking, I invite you to join us this evening. Y les quiero recordar que aunque no estemos en la iglesia como estamos acostumbrados, usted y yo somos la iglesia. And even if we're not meeting at a church gathering together like we're used to, remember, you and I, we are the church. Así que donde se encuentra, levante sus manos, cante los cantos y declare que Él reina en este día. So just wherever you are, feel free, raise your hands, praise him because he alone, he is alive. Vamos a orar. Señor, te damos gracias en este día, Señor, que estamos celebrando que tú has resucitado, Señor, que el sacrificio que hiciste en la cruz por nosotros, Señor, no fue en vano. Te exaltamos en esta mañana, Señor. Ofrecemos ante ti cantos y alabanzas, Señor, declarando de qué tan bueno eres con nosotros. Lord, we come to you this morning with grateful hearts, thanking you for the sacrifice that you made for us on the cross, Lord, and celebrating the fact that you have resurrected, Lord. And it is through that sacrifice that you made that we can live today, Lord. We lift your name on high and we give to you the glory and the honor and the praise. Amen. Yo buscaba un Salvador, mas tu perdón me liberó. Muerto estaba en mi interior, me escondía de ti, Señor, mas tu perdón me liberó. Tu voz me habló y a la muerte venció. Glorioso día, tu sangre me rescató. Tu voz me habló y a la muerte
was heavy, but chains break at the weight of your glory. I needed shelter, I was an orphan. You called me a citizen of heaven. When I was broken, you were my healing. Now your love is the air that I'm breathing. I have a future, my eyes are open, 'cause when you called my name, I ran out of that grave, out of the darkness, into your glorious day. You called my name, and I ran out of that grave, out of the darkness, into your glorious day. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, how we love you, Lord. Hallelujah, hallelujah. We celebrate you this morning, God. We're so thankful for freedom today, Lord. Hallelujah. Y la oscuridad da un paso adelante, no tengas temor. Corra a lugares abiertos, gracia te espera. Danza ahora, eres libre, gracia te espera. Su espíritu está aquí, tú eres libre, tú eres libre. Su espíritu está aquí, tú eres libre, tú eres libre. Las sombras atrás, ven sin temor a la abundancia de su amor, porque el Señor está aquí, tú eres libre, tú eres libre. Burdens, bring all of your scars. Come back to communion. Come back to the start. Run into wide open spaces. Grace is waiting for you. Dance like the weight has been lifted. Grace is waiting. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom. There is freedom. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom. There is freedom. Come out of the dark, just as you are, into the fullness of His love. For the Spirit is here, let there be freedom. Let there be freedom. Freedom. Chains will fall, prison shake at the sound of Jesus' name. Lives made whole, hearts awake at the sound of Jesus' name. And chains will fall, prison shake at the sound of Jesus' name. Lives made whole, hearts awake at the sound of Jesus' name.
just as you are, into the fullness of His love. For the Spirit is here, let there be freedom. Let there be freedom. Let there be freedom.
gracias por estar con nosotros hoy. Thank you so much for being with us here today. Estamos celebrando la resurrección de Jesucristo. We are celebrating Jesus' resurrection. Qué tan grande noticias para nosotros hoy. What a great news for us here today. Necesitamos entender estas cosas para que podamos entender lo que Dios nos ofrece a nosotros hoy. We need to understand these things so that we can understand what God offers us today. Vamos a entrar en la palabra del Señor. Let us enter into God's word today. Vamos a iniciar con una oración, and let us start with a prayer. Señor, vinimos delante de ti. Father, we come before you para darte gracias por este día. To thank you for this day. El día, Señor, donde proclamamos libertad para los cautivos. A day where we proclaim liberty for those who are captive. Cautivados al pecado, captive to sin. Cautivados, Señor, a los diferentes vicios, those who are captive of the different vices here today. Señor, queremos que ellos sepan que hay esperanza. We want the world to understand that there is hope. Entonces, úsame hoy, Señor, and I pray, Lord, that you use me today, que puedo predicar efectivamente, eficazmente. I pray that you help me, Lord, today to preach your word in a glorious way, Father, that edifies. In el nombre de Jesús, in the name of Jesus Christ we pray, amen. Hay una historia muy poderosa en el libro de el Evangelio de Lucas. There's a great story that I want to share with you in the Gospel of Luke. Es Lucas capítulo 24. It's Luke chapter 24. Es una historia que se está mirando aún hoy a este día. And it's a story that's being played out even to this very day. Nosotros miramos en iniciando el capítulo, we see at the beginning of the chapter, la historia de la resurrección. It's the resurrection story. Miramos las mujeres que fueron dichos por los ángeles que Jesús ha resucitado. We see that the women are hearing the story about Jesus being resurrected from the dead. Ellos llegan con los discípulos de Jesús. They go to the disciples of Jesus Christ y les dice lo que los ángeles les dijeron. And they go to the disciples to tell them what the angel had spoken to them. Ellos no creían las mujeres. They did not believe the women's story. Y fueron para investigar. And they went to investigate. No podían encontrar nada de evidencia para ellos. They could not find any evidence that they could come up with that they could believe this story. Y nosotros miramos que dos hombres en este pasaje, there are two men in this passage, que están caminando a la ciudad de Emmaus. They're going to this city called Emmaus, que son como 7 millas de Jerusalén, and it's around 7 miles from Jerusalem. Quiere decir que caminando es como 2 horas y medio para llegar. It's like a 2.5 hour trip walking there. Están en camino, they are walking, y aparece Jesucristo un lado de ellos. Jesus starts walking amongst them. Y les pregunta una pregunta, and Jesus asks them the question, ¿de qué están hablando? What are you talking about? Y la Biblia dice, and the Bible tells us, que Cleofas le dice, ¿en serio eres el único que no sabe lo que está pasando en Jerusalén? And the Bible tells us that Cleopas says, are you kidding me? Are you the only one in all of Jerusalem that doesn't know what has happened? Y estaba hablando de la muerte de Jesucristo. And he was referring to the crucifixion of Jesus Christ. Y dice la Biblia que Jesús empieza a hablar con ellos, and Jesus starts speaking to them. Y ellos contestan la pregunta, and they answer Jesus' questions, y le dicen esto en versículo 19. And they say this in verse 19. About Jesus of Nazareth. He was a prophet, powerful in word and deed before God and all the people. Estamos hablando de Jesús de Nazaret, que fue varón profeta, poderoso en obra y en palabra delante de Dios y de todo el pueblo.
This man saw Jesus as a prophet. Este hombre vio a Jesús como un profeta. Un buen hombre, a good man. Un hombre que hablaba por Dios, a man that spoke for God. La Biblia dice que Jesús solamente habló lo que el Padre le decía. The Bible tells us that Jesus says that he only said the words that the Father told him to say. Era un vocero de Dios. He spoke for God. Él era un buen hombre. He was a good man. Poderoso en palabra y hechos. He was powerful in his words and in his deeds. Delante de Dios y los hombres. Before God and man. Quiere decir, hermanos, it means for us today que ellos tenían un cierto mirada, una vista, un pensamiento de Jesucristo. They had a certain viewpoint about who Jesus was. Creían que él era el Mesías. They believed he was the Messiah. La Biblia entonces dice en versículo 20, the Bible tells us that in verse 20, the chief priests and our rulers handed him over to be sentenced to death, and they crucified him. La Biblia dice en versículo 20, y como le entregaron los principales sacerdotes, nuestros gobernantes, a sentencia de muerte, y le crucificaron. Mataron la persona que nosotros pensamos que era el Mesías. They crucified the man we believed that was the Messiah, the Christ. Versículo 21 dice esto. Verse 21 says this. But we had hoped that he was the one who was going to redeem Israel. Pero nosotros esperábamos que él era el que había de remediar a Israel. Estos hombres que confesaron y reconocían y pensaban que Jesús era esa persona. These men believed that Jesus was that person. Él es el Mesías. He was the Christ. Pensábamos, we hoped, we had believed. Y si nosotros miramos estas palabras, and when we read these words, we will see them in the past tense. Nosotros podemos mirar y discernir que estas palabras son en el tenso pasado. Quiere decir que en el camino, that means on that road, ya no pensaban igual. They no longer believed what they had thought about Jesus. Because they believed that the Messiah could not die. Ellos pensaban que el Mesías no podía morir. Yet Jesus did die. Pero Jesús sí murió. Los sumos sacerdotes, el plan de ellos, the high priest and their plans, era para matar a Jesús, para poder quitar esa neciedad de creencia que Jesús es el Mesías. Their thought was, let's kill Jesus to take away this foolish belief that Jesus is the Messiah. Si podíamos simplemente matarlo, if we could just simply kill him, esto se para. This will stop. Y ellos estaban viviendo la realidad de esos pensamientos. And they were now walking in the road believing that lie. La Biblia dice, the Bible then tells us, allí en versículo 25, verse 25 through 27, versículo 25 a 27, dice esto. Entonces él les dijo, oh insensatos y tardos de corazón, para creer todo lo que los profetas han dicho. ¿No era necesario que el Cristo padecería estas cosas y que entrara en su gloria? Y comenzó desde Moisés y siguiendo por todos los profetas, les declaraba en todas las escrituras lo que de él decían. The Bible says in verse 25 to 27 says this. He said to them, how foolish you are, and how slow to believe all that the prophets have spoken. Did not the Messiah have to suffer these things and then enter his glory? And beginning with Moses and all the prophets, he explained to them what was said in all the scriptures concerning himself. Jesús inició desde Génesis hasta Malaquías.
Jesus started with the book of Genesis all the way to Malachi. Y empezó a explicar las escrituras a ellos. He started to explain scripture to them. Explicarlo. Explain it. Ellos tenían un falso pensamiento quién era Jesucristo, un falso entendimiento. They had a false understanding of what Jesus was doing. No entendían todas las escrituras. They didn't understand the whole body of scripture concerning Jesus. Y por causa de eso, and because of that, no podían ellos entender el plan de Dios. And because of that, they could not understand the plans of God. Y yo creo que esto es lo que está sucediendo hoy. And that is exactly what's happening in our day. Ellos entendieron parte, pero no entendieron todo. They knew part of the scriptures, but they did not understand it all. Entonces, para ellos, la muerte de Jesús era algo que no debería suceder. So for them, the death of Jesus was something that was not expected from them and by them. Entonces, la muerte de Jesús quebrantó todo su teología acerca del Mesías. The death of Christ destroyed the theology that they had about the coming Christ. Y por causa de eso estaban tristes, and because of that they were saddened. Su fe destruido, their faith was destroyed. Pero Dios en su misericordia, but God in his mercy, Jesús aparece, Jesus appears to them, para explicárselos toda la escritura acerca de él. To explain throughout the whole Old Testament the scriptures concerning him. Para que podían entender so that they would learn and understand now. Para que puedan creer so that they can now believe que Jesús sí era y sí es el Mesías. That Jesus Christ was and is the Messiah that was promised. Y mira lo que ellos dicen después de todo esto en versículo 32. And look what they say in verse 32. Dice la Biblia, the Bible says, they said to one another, were not our hearts burning within us while he was speaking to us on the road, while he was explaining the scriptures to us? Se decían el uno al otro, ¿no ardía nuestro corazón mientras conversaban con nosotros en el camino y nos explicaba las escrituras? En otras palabras, la palabra de Dios es suficiente para darnos entendimiento para salvación. Scripture is enough to share with us and show us how to get saved. Y la fe en ellos nació, and faith in them was birthed. Ya no tenían duda. They no longer had doubts. ¿Por qué? Why? Porque la escritura fue explicada. Because scripture was explained. Y fe viene por el oír la palabra de Dios. And faith comes by hearing, the hearing of the word of God. Entonces, hermanos, John MacArthur dice esto. John MacArthur says this about this passage. They had a lack of understanding of Scripture. Ellos tenían una falta de entendimiento de las Escrituras. That's why they couldn't deal with the death of Christ. Por eso no podían tratar con la muerte de Jesucristo. They had no place in their theology for the death of the Messiah. No tenían ningún lugar en su teología de la muerte del Mesías. Therefore, they had no place in their theology for a resurrection. Y por causa de eso no tenían una teología de la resurrección. This is not because they rejected Scripture. Esto no es porque rechazaron la Escritura. This is not because they never read Scripture. Esto no es porque no leían las Escrituras. This is not because they never went to synagogue to hear Scripture. No es porque no fueron a la sinagoga para escuchar las Escrituras. This is not because they didn't believe Scripture. Y no fue porque ellos no creían en las Escrituras. It's simply because they had a partial understanding of Scripture.
es simplemente porque ellos tenían un entendimiento parcial de las escrituras. A partial understanding of Scripture is not enough. Y un parcial de entendimiento de la escritura no es suficiente. That's the scary part. Eso es el parte de temor. Que hay gente que me está escuchando hoy, that there are people that are listening to me right now, que tienen un parcial entendimiento de quién es Jesucristo. That we have a partial understanding of who Jesus is. Y creemos que estamos bien con ese entendimiento parcial. And we think that we're okay before God with that partial understanding of Scripture. Y por causa de eso hay muchas religiones en el mundo. And because of that partial understanding of Christ, there are different religions in this whole world. ¿Por qué? Why? Because people don't understand who God is. Porque la gente no entiende quién es Dios. Y la gente tiene otros pensamientos de Dios. And everybody has a different opinion of who God is. What God is. ¿Quién es Dios y qué es Dios? But when we look at Scripture, pero cuando nosotros entendemos la Escritura y miramos la Escritura y dejamos que Dios nos dice quién es, and we let the Bible tell us who God is, y tenemos un entendimiento de quién es Jesucristo, and we start understanding who Jesus is. ¿Qué es lo que hizo por nosotros en la cruz? What did he do for us on that cross? ¿Qué tiene la resurrección con esto? What does the resurrection mean for us today? Cuando nosotros entendemos estas cosas, when we understand these things, entonces podemos entender el plan de Dios. Then we can understand the plan of God. Como Dios reconcilió con el hombre, how a holy God was reconciled to sinful man. Y todo empieza con Jesucristo, and it all starts with Jesus. ¿Quién es Jesucristo? Who is Jesus? La Biblia nos dice esto acerca de Jesús en el Antiguo Testamento. The Bible tells us this about Jesus in the Old Testament. Isaías 9:6 dice esto. Isaiah 9:6 says this. Porque un niño nos es nacido, hijo nos es dado, y el principado sobre su hombro, y se llamará su nombre admirable, consejero, Dios fuerte, Padre eterno, príncipe de paz. Verse 6 says, for to us a child is born, to us a son is given. The government will be on his shoulders, and he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Hay dos partes de Jesucristo. There are two parts of Jesus. La Biblia dice, un niño nos es nacido, hijo nos es dado. A child is born to us, a son is given. Dos partes, two parts. Uno que es nacido, a part that is born. Uno que fue dado, another that was given. Jesucristo era 100% hombre. Jesus was 100% man y 100% Dios, and 100% God en el mismo tiempo, at the same time. Los teólogos le llaman a Jesús el Dios hombre. Theologians call Jesus the God man. El que es Dios y es hombre en el mismo tiempo. The man that was God and man at the same time. 100%, 100% God, 100% Dios, 100% man, 100% hombre en el mismo tiempo, in the same time. La razón por qué esto es importante, the reason why this is important, porque hay personas que tienen un falso entendimiento de Jesucristo, because people have a false understanding of who Jesus is. Juan 1:1 lo dice así. John 1:1 says it this way. En el principio era el verbo, in the beginning, en principio era el verbo era con Dios y el verbo era Dios. In the beginning was the Word was with God, and the Word was God.
Versículo 14 dice, y el verbo se hizo carne. And verse 14 says, and the word became flesh. God became a man. Dios se hizo un hombre. Hay personas que van a decir que Jesús es un buen maestro. Some people will say, who's Jesus to you? He was a great teacher. Otros van a decir, oh, él era un hombre moral. He was just a moral great man. Ayudando a los pobres, helping the poor. Haciendo buenas cosas, doing great deeds. Y para ellos, eso es quien Jesús es. And for them, that's who Jesus is. Unas personas religiosas, other people that are religious, Jesús es una criatura, un chiquito Dios. To other religious people, Jesus is a God, a small God. Fue criado, he was created. Pero no es Dios, but he's not the real God. Para otros, Jesús es Adán. To other people, Jesus is Adam. Y nosotros tenemos otros falsos pensamientos y entendimientos de quién es Jesús. So we have all these false beliefs and understandings of who Jesus is. La Biblia nos dice que Jesús es Dios. The Bible tells us that Jesus is God. ¿Es eso su entendimiento de Jesús? Is that your understanding of who Jesus is today? Si no, no puedes ir al cielo. No puedes ser salvo. If you don't have this point of view, this understanding, the Bible excludes you from the people of God. Entonces es importante que entendamos del Antiguo Testamento quién es Jesucristo. It's very important for us to start gaining understanding throughout the whole Bible of who Jesus is. La segunda cosa, the second thing that the Old Testament said about Jesus. La segunda cosa que la Biblia en el Antiguo Testamento hablaba de Jesucristo. It's found in Isaiah chapter 7 verse 14. Se encuentra en Isaías 7:14. Therefore the Lord himself will give you a sign. The virgin will conceive and give birth to a son, and will call him Emmanuel. Por tanto, el Señor mismo os dará señal. He aquí que la virgen concebirá y dará a luz un hijo, y llamará su nombre Emmanuel. Emmanuel means God with us. Emmanuel quiere decir Dios con nosotros. La segunda cosa es que necesitamos creer y entender que Jesús fue nacido por un virgen. The second thing that's important for us to understand through scripture is that Jesus was born of a virgin. ¿Por qué es esto importante? Why is this important? Hubo un famoso evangelista que creía y predicaba y hablaba que no necesitas creer en el nacimiento de Jesucristo de un virgen. There was a famous evangelist that taught and preached and wrote that you don't necessarily need to believe in the virgin birth of Jesus Christ. Y yo le quiero decir, eso no es cierto. And I want to tell you that that's not true. Porque ¿qué son las consecuencias si creemos eso? What are the consequences if we believe that? Si Jesús no fue nacido por un virgen, if Jesus was not born of a virgin, quiere decir que tenía un padre igual que nosotros. That means he had a father just like us. Un papá que tenía una naturaleza de pecado como nosotros. He would have a father that would have a sinful nature just like you and I. Que él iba a traspasar esa naturaleza de pecado a Jesús. And he would transfer and he would give Jesus that same sinful nature. Entonces quiere decir que Jesús también heredaría esa naturaleza. That would mean that Jesus himself inherited that sinful nature from that sinful father. Quiere decir que Jesús entonces no fue perfecto. That would mean that Jesus was then not perfect. Que no era el Cristo, that he wouldn't be the Christ. No calificaba para morir por nuestros pecados. He would not even qualify to die for our sins. Entonces todo tiene que ver con ese nacimiento de un virgen sin la naturaleza de pecado que todos nosotros fuimos nacidos. That means that Jesus had to be born of a virgin
just like the Bible says, so that he would have life, he would be birthed without a sinful nature, so that he can live that perfect life and offer himself up as that sacrifice. Entonces, ¿entienden lo que pasa cuando nosotros no tenemos un entendimiento correcto de Jesucristo? Do you understand how things start destroying itself under the weight of people that have partial understanding of who Jesus is? No, necesitamos tener todos los hechos. We have to have all the facts. Y entender las cosas como son. And understand and believe them and trust in them as they are. Y eso es nuestro trabajo, and that is our job. Escudriñar las escrituras, to seek out Scripture. Y entenderlo and understand Scripture. Para nuestra salvación. For our salvation. Entonces, hermanos, mira lo que dice Hebreos capítulo 4:15. Look what Hebrews chapter 4 verse 15 says. Because Jesus was born of a virgin, por causa que Jesús fue nacido de un virgen, and because he didn't have a sinful nature, y porque no tenía una naturaleza de pecado. Dice, porque no tenemos un sumo sacerdote incapaz de compadecerse de nuestras debilidades, sino uno que ha sido tentado en todo de la misma manera que nosotros, aunque sin pecado. For we do not have a high priest who is unable to empathize with our weaknesses, but we have one who has been tempted in every way, just as we are, yet he did not sin. Por causa que él no tenía una naturaleza de pecado, because he did not have that sinful nature, porque fue nacido de un virgen, because he was born of a virgin. Él podía ser tentado, igual que nosotros. He was able to be tempted, just like all of us. Pero él tenía la habilidad de decir no. But he had the ability to say no. Ese es nuestro Salvador. That is who our Savior is. Él es Dios, He is God, y fue nacido por un virgen, and He was a birth of a virgin. La tercera cosa, the next thing, su muerte, His death. Mira lo que dice la Biblia. Look what the Bible says. Surely He took up our pain and bore our sufferings. Yet we considered Him punished by God, stricken by Him, and afflicted. Ciertamente llevó en nuestras enfermedades, Él nuestras enfermedades, y sufrió nuestros dolores. Y nosotros le tuvimos por azotado, por herido de Dios y abatido. Verse 5, versículo 5. He was pierced for our transgressions. He was crushed for our iniquities. The punishment that brought us peace was upon Him, and by His wounds we are healed. Versículo 5 de capítulo 58 de Isaías, 53. Isaiah 53, 5, it says in verse 5, dice en versículo 5, mas Él, herido por nuestras rebeliones, molido por nuestros pecados, el castigo de nuestra paz fue sobre Él. Y por sus llagas fuimos nosotros curados. Versículo 6, verse 6. We all, like sheep, have gone astray. Each of us has turned to our own way, and the Lord has laid on Him the iniquity of us all. Versículo 6. Todos nuestros descarriamos como ovejas. Cada cual se apartó por su camino. Mas Jehová cargó en él el pecado de todos nosotros. We have to understand what the Bible is saying. La Biblia nos está tratando de decir algo que es muy importante. La misión de Jesús, the mission of Christ here on earth. Y si no entendemos esto, no podemos ser salvos. And if we don't understand this, we cannot be saved. ¿Qué es la base de nuestra salvación? What is the basis of our salvation? ¿Qué es la fundación de nuestra fe? On what foundation are we placing our faith in? Que Jesús, allí en la cruz, that Jesus on that cross estaba pagando el precio
para el perdón de su pecado. That Jesus on that cross was paying the price for your sins. El pecado que Dios iba a castigarle a usted, that sin that you had, that God was ready to make you suffer for and punish you for, cayó sobre Jesús, fell upon Jesus. El base de mi salvación, the base, the source of my salvation, es que Jesús se ofreció como un sacrificio. Jesus offered himself as a sacrifice para que podía satisfacer el enojo y la ira de Dios por su pecado. That Jesus was laying upon himself all your sins to satisfy God's anger and God's wrath of your sin. Ya está pagado. It has been paid for. Esa cosa que nos separa de un Dios santo, that thing that separates a sinful man from a holy God. Dios ya lo trató. God dealt with that. Y nos trajo cercas a Dios. And has brought us near now to God. Through his sacrifice. Por su sacrificio. Mira lo que dice versículos 9 y 10. Look what verse 9 and 10 say. He was assigned a grave with the wicked and with the rich in his death, though he had done no violence, nor was any deceit in his mouth. Yet it was the Lord's will to crush him and cause him to suffer. And though the Lord makes his life a sin offering, an offering for sin, y se dispuso con los impíos su sepulcro, mas con los ricos fue en su muerte, aunque nunca hizo maldad, ni hubo engaño en su boca. Con todo eso, Jehová quiso quebrantarlo, sujetándolo al apacidimiento, en otras palabras, sufrimiento. Haya puesto su vida en expiación, muerte, por el pecado. Para Dios, for God, la única manera que podía perdonar sus pecados, the only way God could ever forgive your sins, era que alguien inocente tomaría su lugar. It would be that somebody that was innocent take your place. Alguien que no pecaba, somebody that would not sin, que era limpio y puro y perfecto, somebody that was clean, pure, and perfect. Alguien que no hizo nada mal, someone that did not do anything wrong. Para tomar su lugar, to take your place, para que el enojo de Dios pudiera ser satisfecho, that God's anger would be satisfied. Y Jesús se ofreció para usted. And Jesus Christ offered himself up for you. Mi fe no es que yo soy perfecto aquí en la tierra para llegar al cielo. My hope is not that I'm going to be perfect here on earth to go to heaven. Porque eso nunca va a suceder, because that will never happen. Mi fe es que el sacrificio de Jesús sí fue suficiente, perfecto, en mi lugar. My faith is that Jesus' sacrifice was perfect, was enough to forgive me for my sins. Esa es mi esperanza. That is my hope. Eso es porque yo puedo decir que soy salvo. That's why I can say I'm saved. Eso es porque yo puedo decir que soy cristiano. That's why I can say I'm a Christian. No está basado en mí. It's not based in me. It's based in God. Está basado en Cristo Jesús y lo que Él hizo por mí. It's based in what Jesus did for me. ¿Usted entiende las cosas así? Do you understand these things? ¿O usted está esperando limpiarse para pensar que necesito mirarme mejor delante de Dios para que me acepta? Or are you trying to clean yourself off thinking that you need to be clean before God before you come to God? Él no nos acepta por nuestras obras. He does not accept you for your works. Nos acepta cuando nosotros entendemos que somos pecadores y no hay nada que podemos hacer para que Dios nos ama. It's when we understand as human beings, there is nothing we can offer God to accept us. He accepts us out of his great love and what he did for us
on that cross. Está basado en Jesús, no en nosotros. It's based on Christ, not on us. Y dice también, y habla de su resurrección, and it also speaks of his resurrection. Mira lo que Salmos 16 dice, versículos 9 a 10. Psalm 16, verses 9 through 10 say this. La Biblia dice, the Bible says, therefore my heart is glad, and my tongue rejoices. My body also will rest secure, because you will not abandon me to the realm of the dead, nor will you let your faithful one see decay. Se alegró por tanto mi corazón, y se gozó mi alma. Mi carne también reposará confiadamente, porque no dejarás mi alma en el suelo, ni permitirás que tu santo, hablando de Jesús, verá corrupción. Fue profetizado por David. It was prophesied by King David que Jesús iba a resucitarse del muerte. That Jesus was going to resurrect from the dead. It was prophesied, fue profetizado. Jesús le dice a las personas que le estaban pidiendo un señal. Jesus was saying to those who would ask of him a sign of his authority, de su autoridad. ¿Qué señal nos da para mostrar que tú tienes autoridad para hacer estas cosas? What sign will you give us, show us, that you have the authority to do what you're doing? ¿Y qué dijo Jesús en Juan capítulo 2? And what did Jesus say in John chapter 2? Destruye este templo y en 3 días lo levantaré. Destroy this temple, and in 3 days I'm going to raise it up. ¿Qué señal? What sign? ¿Qué evidencia? What evidence tienes? Do you have? Y Jesús dijo, okay, ¿quieres evidencia? You want proof? You want a sign? Mátame y en 3 días lo voy a levantar. Kill me, and in 3 days I'm going to be raised from the dead. Cumpliendo profecía, fulfilling scripture, que Jesús iba a levantarse de los muertos. That Jesus was going to be raised from the dead. Eso es lo que estamos celebrando hoy. That's what we're celebrating today. Que Jesús cumplió con el último profecía para nuestra salvación. That Jesus fulfilled everything and the very last thing to fulfill our salvation. Ya podemos nosotros ser salvos. We can now be saved. La resurrección de Jesús solamente comprobó que el Padre aceptó el sacrificio de Jesús y puede perdonar pecado hoy. The resurrection of Jesus Christ proves that the Father accepted the sacrifice of Jesus here on earth and now saves humanity. Eso es buenas noticias. That is good news. Para usted que está diciendo hoy, Dios no me puede cambiar, Dios no me puede aceptar. It's good news for you who say, God can't accept me. Look at me, I'm a mess. Es buenas noticias que Dios pagó el precio por su perdón de sus pecados. Jesus died on the cross to pay for your sins too. Es buenas noticias para los que tienen vicios. It's great news for those who have vices. Y dicen, no puedo cambiar. And they say, I cannot change. Esa mujer que está en relación tras relación tras relación y no puede hallar paz. That woman that's in relationship after relationship after relationship. And she says, I can't find peace. Esa persona que está pensando hoy, me voy a quitar mi vida. That person that says, I'm going to take my life. I have no hope. I want to tell you all today, there's hope in Jesus. Jesus paid it all. You must understand today. There is a gift. There is a blessing. There is something that can give you peace. And his name is Jesus. He is God. He was born of a virgin. He came and he lived the perfect life for you so that he could offer himself as a sacrifice for your sins. And he rose up from the dead to prove that everything he did and everything he said and everything he promised was true. Jesucristo, siendo profetizado y dijo que yo soy Dios, fue nacido por un virgen,
vivió una vida perfecta para ofrecerse como un sacrificio, pagando por sus pecados, resucitándose de la muerte para comprobar a usted que todo lo que yo dije, todo lo que enseñé y todas mis promesas son ciertos. It's enough for us to know. Es suficiente para nosotros entender que podemos tener una relación con Dios hoy. We can have a relationship with God today. Y la cosa que abra esa relación, and that those keys that open up that relationship, is la verdad de la Escritura, it's the truth of Scripture, y la fe, and faith. Fe salvadora, faith that saves. Fe bíblica, that faith that's biblical, es confianza. It means to confide in. No es simplemente decir, oh, yo creo. Oh, sí, ellas creían, pero no confiaban. These two men that were walking, they believed, but they did not confide. Cuando vino cosas que no entendían, when things came that they didn't understand, ¿qué pasó con su fe? What happened with their faith? ¿Qué pasó con su creencia? What happened to their belief? Se quebrantó. It was shattered. No es la pregunta si usted cree estas cosas, es si confías en estas cosas. It's not enough to say, yeah, I believe it. Do you confide in it, though, for your salvation? Vamos nosotros a orar. Let us pray. Señor, hemos escuchado tu palabra. Lord, we have heard your word. Con un ejemplo de dos hombres, with the example of two men, que decían que creían que tú eres el Mesías. They believed that you were the Messiah. Pero cuando las cosas no sucedían como ellos pensaban, ellos empezaron a hablar, nosotros teníamos la esperanza. We had hoped. Creímos. We believed. Pero no era así, but it wasn't so. Y Jesús necesitaba enseñarles en la escritura, and Jesus needed to give them understanding through scripture. Que lo que él pasaba, que sucedió con él era bíblico. What happened to him was biblical. Fue en las escrituras. It was in the scripture. Fue profetizado. It was prophesied. Y eso trajo luz para ellos, and that brought light for them. Suficiente para confiar ya en Jesucristo. Enough light, enough understanding for them to confide in Christ with that truth. Yo pido, Señor, I ask you with all my heart, que lo que hemos pasado rápidamente, what we quickly passed, es suficiente para que gente se salva. It's sufficient for some people to get saved. No es todo, it's not all of it. Pero ojalá hoy en este día, I pray that during this day, in this day, es suficiente para cambiar vidas. That it is sufficient to change and transform lives. Yo pido, Señor, que la gente entiende que no necesitan vivir por una ley. I pray that the people understand we don't live by a law. No tratamos de ser limpios para que tú nos aceptas. We don't have to try to clean ourselves up for you to accept us. Porque no hay nada que podemos hacer para que podamos ser aceptable por Dios. Because there is nothing we can do for you to make us acceptable by you. Solamente decir, yo no puedo. It's simply to come before God and says, I can't. No puedo hacer nada. I cannot do anything. Y nos rendimos a las verdades y entendimiento de la Biblia. And all we have to do is surrender to the truths of the Word of God. Yo soy un pecador y no tengo nada bueno en mí. I am a sinner and there is nothing good in me. Pero Jesús vivió la vida perfecta. But Jesus lived the perfect life. Él se entregó por mis pecados. He gave himself up for my sins, pagando el precio para mi salvación.
paying the price for my salvation. Señor, y solamente necesitamos mirarte a ti, and all we have to do is look to you para nuestro perdón, for our forgiveness, por nuestra salvación, for our salvation. Tú hiciste todo. You did it all. Sálvanos. Save us. Perdónanos. Forgive us. Recíbenos. Receive us. Acéptanos. Accept us. Por el sacrificio de Jesús. Because of the sacrifice of Jesus Christ. Es suficiente, Señor. It is enough, dear Father. Trae cambios. Bring changes, Lord. And in nombre de Jesús, in the name of Jesus Christ we pray. Amen. Que Dios les bendiga, mis hermanos. Que Dios les guarde. May God richly bless you. May God take care of you all. Ningún tesoro que pueda ganar.
nosotros. Y si esta fue su primera vez con nosotros en Calvario Bakersfield, le queremos dar la bienvenida y esperamos que no sea la última vez. Thank you for joining us this morning. And if this is your first time joining us, welcome to Calvary Bakersfield. We hope this is not the last time. Queremos recordarles también que se pueden conectar con nosotros a través de correo electrónico o llamando a nuestra oficina. We'd like to let you know that you can connect with us. You can send an email or you can also call our church office. Al igual, si quieren expresar su gratitud con el Señor a través de dar, recuerden que tenemos nuestra aplicación Church Center. Or if you'd like to express your gratitude towards the Lord with a giving of offering, you can make any giving or donation through the church app. Y recuerden que somos hermanos y hermanas en Cristo. Y también, si pueden, conéctense los unos con los otros. Salúdense a través de una llamada telefónica, recordándose que aquí estamos como iglesia. And remember, we are a body of Christ. We are family. So connect with one another. Call a brother or sister and send a text. Just let them know that you're thinking of them. Y con esto vamos a orar. Te damos gracias, Señor, por este día. Gracias por esta oportunidad, Señor, de celebrar una vez más la resurrección de Cristo Jesús y que a través de sus llagas fuimos sanados nosotros, Señor, no solo físicamente, pero espiritualmente y de nuestros pecados. Lord, we just thank you, God, because we are able to celebrate and to remember that through the sacrifice that was done, that is our means of salvation, Lord. And we thank you because you were true to your word, Lord, and Jesus Christ rose again. And we ask that you be with us, Lord, as a church, that you be with us as a community, Lord, and that, God, we just be reminded that you are faithful and that your word is true, God. And we give to you the glory and the honor. In your name we pray, amen. Dios les bendiga, hermanos. God bless you all.